Kadam dan Marli. Ini tumkar biang long arlo cilang dam etlo pongte kibang jilang arni kupitong man puni kupitong phupuni thang chipuyek thepin ini tumkar biang long alo. Methang kar biang long district arlo sik sidul ingtang kringa dimaklong sinol mangke banga so tum na kunat ni pen ni ke banga akichi atum sinol mangke adimaklong ateng Kachekrong pen ini tumkar biara raphan nangke theng nangke chok evi phik nangke pabu lapen Apran ni mui nang kalmut Aron pen dak na nang kido thip jipu abang po atum hansi council atum sami council kachari CEM atum sami munit ki hok tangte Karbi atum ladak kithida ladak lo Rengji sami ladak lo adimaklong ke Karbi Anglong district hello lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang nangli arpu ke thetana ateng pen nangli ke claim ajakong an claim pon sirak noi Karbi arat kivirlo pini arni ladak Karbi Anglong sik sidul ingtang kringa dimaklong aron pen nangke dodun thibake chi atum ame thanga dimaklong ateng medi patang do edlo trade license nang behabe public claim Japan license do lablo nang so taxi me thanga dimaklong ateng aron pen nangke dodun atumsi voter ID kaddo kabe documents choklim tangte Karbi aratum akimang Thetan ay susaputhak pilo pinier ni Karbi araphan Karbi aratum kache songale ko pilok baklang thek ko pilok ke pachun pithek thang tawe lata chong thui chobai man dedlo lapen ase ke chak tang ase arklike dedlo lata Karbi araphan chong thui ludlo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke hai chuning rili thotlo Kedam tangarni kon lam chak samit chong thui chobai paman det lapen ke chak tang ase sami arklike det Sonak taxi non ako tripartite meeting ako nang hang lilo goti rong sopia long 15 February non la rongaji kitching porni pensi kitching porni si hodak goti rong sopi long tripartite nang hang lo hora sonang ke hang sami ko solo Karbi ara tum ninga che thia thai dolang ko na log isining thil kluk thai dolang tangte 15 February arni ko pilo Karbi ara funding parong me kaching ke than bonji ko pialam thelo kache chak tang analam thining ke claim on pi ningduk mi che thrak mi lasi batai ko an lo me thangalong rilong para joine batai ko an si Karbi tuma pranam lang bangaso tum ke aron pen da Karbi Anglong arlo nang dudun chotsi nang medi patang long lablo nang documents sob nang simardon lablo nang behabe par claim Japan nang trading license nang long lablo tangte bangke phophiring me cholok dolok bangke nang sungun de nang phone de nang matha don plot kisung e Karbi aratum kithinang e Karbi aratum longli le chirai kom nang juda Karbi aratum aron pen nang ke doduna ke chi atum gena chirai onde nang arjab donde kithinang ke Karbi atum si thinang ke phonang ke Karbi aratum si phonang tangte pinier ni longli phelang ka chirai kom joini raikom sai khi tum pen en helium mu gi chonang pen Apran ke dama jui kupia joine lo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang nangli make Kachekrong le Kachekrong det lapen karjulong le Kachekrong thip tangte sonak taxi ahoy aduya long non ansami permanent solution pi thekte achik lo aning kan lele Karbi atum Apran ke dam nan konani atum pen Apran ke dam ko mani odlang no atum pen Apran ke dam sonak taxi batai ko ansi Karbi atum phonang lang batai ko ansi Karbi tum avibunang lang batai ko ansi Karbi tum Apran dam nang lang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke hai nangli Karbi vivek pulote nangli Karbi Anglong district CEM apawar che baklang pen nangli akisung da Karbi Anglong along rialong akisung ku pilo lahai ka chipa jok ji phanangli sai claim tha nangli claim lo nangli ki chipa cholongi phanangli alak akror nangli cholo sami Karbi arara kisung sami nangli pajok tha he chode junde nangli konani gari nam det nili tum nang notice junde Karbi aratum konani nangli penchoy abren kaching thang akimi leb nili tum nang notice junde Karbi aratum sami Karbi aratum ani kamatha lapena kal ike hemprek article 244 is sami prabjin pen implement pa pramohola bang nangli RDP dun tha sona taxi non da Karbi aratum ku pisa ki mang lo ku pisa ki sung lo PGR VGR lapen departmental along le do an kachirai kom ladak aron pen illegal settler tum bhan dak prabjin pen karpung sererak ji phanangli a side ding sererak ngoi son dak taxi dak Karbi Anglong arlo aron pen angke doduna ke akchi atum phan nang voter list
กังธนาไซสามีเคลมสิรักหน่อยดักการเบียงลงซิกซิดุลเอเรียเกอารอนเรเป็น nang ke dodun thipa ke chia tum ke lada ke a ning ke hanga teng pen si da ka me thanga dimak long teng pen si water lai di pa se marlong ji wa ke kalbera tum man ke kroi si kroi tek the da ke inglong so det ji vorengang hoi kang ni sami kalbera tum det inglong so det ji so nai thak sinang council long kang ni ji sami la ke inglong so det po da ke sik siduliria lada ke me thanga dimak long ni tum kalbia tum ke nahok tame dam nahok sami dam thek thelo nahok sami chipa chong nam thek thelo kalbiang long si thia thi po reng po sami kalbi sai de po lasi kalbiang long tamas council CEM Tuliram Ronghang ke hai prabjin pen claim po se rak tha nangli inut kalbia vi polote claim po se rak ngoi lalu kachi chak chot alam chak chot kini tum kroi kre nangli dak vote bank biju ba ni tum kroi the nangli jongsi ning mesena bang phu polote to claim po se rak ngoi ni tum kalbia ra to tum nanga choning ri ba lalu Kedam